سلام خدمت همه دوستان و بینندگان عزیز. حالتون چطوره؟ آرین رسولی پور هستم. به یکی دیگه از ویدیوهای کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدین. امروز میخوام در مورد لغات مربوط به مشاغل یا شغلها و رشته های تحصیلی در زبان انگلیسی باهاتون صحبت کنم. پس بریم که با من همراه باشین تا این درس شیرین رو با هم یاد بگیریم. من مثل همیشه تصویر خودم میبندم تا اسلاید نمایش داده بشه. بله، اسلاید اول. خب در اسلاید اول ما تعدادی عکس میبینیم که مربوط به رشته های تحصیلی در زبان انگلیسی است. خب یه رشته های تحصیلی که ما رو به لغاتش رو به انگلیسی یاد بگیریم. اولین رشته کیمستری، اولین درس یا رشته کیمستری یعنی به معنای شیمی. فیزیکس به معنای فیزیک. بیولوژی یا زیست شناسی. math or mathematics ریاضی. IT or ICT information communication technology. تکنولوژی های مثل کامپیوتر، این چیزها رو میگن IT یا ICT بسته به مورد. ICT مخفف information communication technology as I told you before. مخفف این هست یعنی که تکنولوژی اطلاعات و ارتباطات و اطلاعات هست، ولی آیتی به معنی تکنولوژی اطلاعات هست تنها، مثل کامپیوتر اینا. کامیونیکیشن میشه مثل تلفن و اسکایپ و اینا، چیزایی که ما باش ارتباط میگیریم با هم دیگه. بعدی جیوگرافی به معنی جغرافیاست. هیستوری به معنی تاریخ. literature ادبیات. For example, I am Bachelor of English Language and Literature. I have Bachelor in English Language and Literature. من لیسانس زبان و ادبیات انگلیسی دارم. واقعا هم دارم. موسیقی. Music is playing. موسیقی در حال پخشه. Art هنر. He is an artist. او یک هنرمنده. Artist یعنی هنرمند. Art means هنر. PEO physical education تربیت بدنی. I love physical education as a major. من رشته تربیت بدنی رو خیلی دوست دارم. Design and technology طراحی و تکنولوژی. Like engineer. An engineer will study design and technology. یک مهندس طراحی و تکنولوژی را خواهد آموخت یا مطالعه خواهد کرد در دانشگاه. modern languages زبان‌های مدرن، یعنی زبانشناسی مدرن میشه modern languages or modern languages زبان‌های مدرن. همین آموزش زبان که ما با بهترین متد انجام میدیم در کشورمون یا کشورهای مختلف یا تو یوتیوب میشه modern languages. همین تکنیکایی که من به شما آموزش میدم شاخه‌های از modern languages هست که تو رشته English literature we have studied in English literature some sources of the modern languages teaching or teaching English as a foreign languages. Got it? Okay. RE or religious education or RE means مطالعات دینی الهیات. Next slide please. Yes. Okay. In this slide you will learn some of the jobs in English. در این اسلاید شما تعدادی از مشاغل رو به زبان انگلیسی یاد میگیریم. Let's start and talk about them. A police officer افسر پلیس. A shop assistant or in American a shop assistant in British. دستیار فروش یعنی کسی که شما رو توی فروشگاه راهنمایی میکنه، ولی کسی که پول رو از شما میگیره somebody who gaining money from you and pay for you pay for your goods
across her or him is cashier. Cashier. Cashier somebody who gain money from you in a mall and passage and so on. A builder. A builder. A builder. بنا. Businessman or businesswoman. Businessman. A businessman. A businesswoman. یه تاجر. A nurse. A nurse. پرستار. A teacher. A teacher. معلم. A secretary. A secretary. یک منشی. A hairdresser. A hairdresser. یک آرایشگر در بریتانیا. What is hairdresser in American English? Do you know? Yes, I know you know it. Barber. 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 What is آرایشگاه in English? British English. Hairdressery. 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 آرایشگاه in Britain or UK. Barbary. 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 آرایشگاه in American English. A chef. A chef. A chef. آشپز. A dentist. A dentist. A dentist. دندانپزشک. A soldier. A soldier. A soldier. سرباز. یک سرباز. A cleaner. A cleaner. پاکبان. خب رفتگر. پاکبان. A cleaner. A soldier works as military service. A soldier works as military service or mercenary. خب سربازی یا خدمت سربازی میشه military service و سرباز میشه soldier و ارتش و کل اون مجموعه پادگان رو میگن mercenary. Mercenary. A vet. A vet. دامپزشک. A pilot. A pilot. خلبان. A co-pilot. A co-pilot. A co-pilot. کمک خلبان. Cabin crew. Cabin crew. کادر پرواز. مهمانداران. Cabin crew. A cabin crew. یک کادر پرواز. یک مهماندار. A lorry driver. A lorry driver. یک راننده کامیون. A driver. A driver. A driver. یک راننده. فرق نمیکنه کار میکنین با عنوان راننده یا اینکه خودتون راننده خودتون هستین. درایور میشه راننده، برخلاف خیلی زبان‌ها که راننده که شغلش هست با کسی که راننده ماشین شخصی رو تفکیک میکنن، تو انگلیسی اینجوری نیست. A train driver. A train driver. A bus driver. A train driver. Locomotive run. A lorry driver. A truck driver. راننده کامیون. A lorry is synonym by truck. Lorry is truck. They are synonyms. A taxi driver. A taxi driver. A cab driver. A cab driver. Taxi is cab. Driver. A taxi driver. راننده تاکسی یا cab. A bus driver. راننده اتوبوس. That's it. Thank you for attending on my YouTube channel. Please like and subscribe and ring the bell. Don't forget it. Until the next session. Bye bye. Goodbye. Farewell. دوستان مرسی که در کانال یوتیوب من شرکت کردین و ویدیوهای من رو نگاه میکنین. لطفاً لایک و سابسکرایب و زنگوله فراموش نشه. این زنگوله. خب تا درودی دیگر بدرود. همه شما رو به خدا میسپارم. خداوند یار و نگهدارتان. Farewell. Goodbye. Until the next session.